Nyob zoo na yom, hnub no kuv kuj tuaj txog kiag ntawm Thaib cov ntoo yaa lawm na. Kuv yuav coj peb sawv daws mus saib seb lawv cov ntoo no lawv yuav hlais mus li cas na, saib lawv puas hlais Thaib no lawv puas hlais raws li peb Nplog na. Ntau tas zog na, no yog Thaib na, Thaib cov ntoo yaa na no. Ntsia li ntawm no na, lawv hlais sab pem no tas lawm, ces no lawv ho los pib hlais sab nram no. Ces thaum lawv hlais sab nram no ces lawv tsis dai tais rau no li peb na. Peb mas peb hlais ib sab tas mas hlais ib sab na, tab sis mas lawv hlais no na. Lawv hlais qhov li no mas lawv tso los ntws li qhov no na, ntws li qhov no los rau pem hauv paus no. Ces lawv ho hlais sab pem no na, lawv ho hlais sab pem no, ces los rau no ces lawv mam cug tus ces rau qhov no na. Txhua txhua tsob lawv hlais no tag nrho. Tsob no los ib yam thiab, lawv yeej hlais li no tag nrho rau puag tod na. Cov niam cov txiv sawv daws na, peb cov ua ntoo yas na, peb yuav tau xyaum li Thaib thiab. Tsis yog hais tias peb hlais li no nws yuav txav yuav tas nws yuav tuag na, tsis yog na. Ua no ces phwj rau qhov tias yus lawv txav yas ntau na yom, ib ob tuaj los phwj rau qhov tias nws ho muaj txaib zaug thiab. Lawv hlais ob riag li no, riam thib ib yog lawv hlais hauv no na, tas mas lawv mam los hlais riam thib ob saum no, ces mam li ntws los saum no. No yeej ua lub kauj tab sis lawv tsis cug yom. Tsis yog tias lawv tsis muaj tais lawv tsis cug na, tsis yog na, lawv yeej tab txwm ua li no. Lawv nam vij thaj xaj ntawm Thaib lawv yeej qhia li no na. Ces ho los mus li no nkag rau lub tais no na. Daim no yog daim thaum los nag loj heev lawm no ces lawv muab daim no npog. Yog thaum los rau qaub tas ces lawv muab daim no npog cia na. Tsob no tsis ncaj yom. Tsob no tsis yog tias tsis ncaj, lawv ua raug qhov no es nws ntws tom no lawm. Laib ntau tas zog na. Txhua txhua tsob li na. Txhua tsob yeej hlais no tag tag nrho na. Lawv paug rau pem tod li na. Ntau tas zog na. Lawv hlais li ntawd ces twb tau yog ob tais lawm na. Lawv hlais ib zaug no ces ib yam li peb hlais ob zaug lawm. Los txav tas zog na, ntoo Thaib os, cov kwv tij na, leej twg tab tom yuav ua ntoo yas na, nrog tuab ntws li no xwb na, lawv twb hlais ntev los lawm. Cov pem no los lawv yeej hlais tib yam nkaus tag nrho na. Tau ob tais ob tais tas li na. Hlais tib yam nkaus tag nrho, cov tom no yog lawv hlais sab tod na. Ntau tas zog na. Puag pem tej puag nram tej li lawm na. Los txav zoo tiag tiag li na. Tsob no los hlais li hais thiab ne, lawv yeej hlais saum no los mus na. Kuj raug txha kawg li thiab na, tsis yog tias tsis raug txha na. Tsis yog Thaib hlais kiag los yeej raug txha li na. Los qhov no mus rau qhov no na, hlais siab tas zog los na, ces mam los rau qhov no, ces mam ntws mus rau qhov no, ces mam li los rau qhov no na. Nej saib na, peb cov Hmoob uas tab tom los hlais ntoo yas na yuav tau kawm lub no thiab. Peb tseem tsis tau paub hais tias hlais li cas li cas na. Tsob no los hlais ib yam nkaus thiab. Tsob tom no los hlais ib yam nkaus thiab. Zaj no tod los hlais tag nrho li na. tej pem no los hlais tib yam nkaus tag nrho. Peb cov Hmoob tsis tau paub xyaum na. Lawv hlais li no los lawv yeej tsis hais tias tus ntoo no yuav hlais tau tas yuav tuag na yom. Ib qho me me li no los lawv yeej muab cia rau hauv lub tais tab sis na txhob pov tseg na. Lawv hais tias me los nws yog yaav lawm no lawv hais.